Баяқта Мөғлифә бейеу менән килеп сыҡҡан ҡыҙҙар булды ул беҙ аны Мөғлифә тип әйтәйнек. Әгәр иза булһағыҙ, беҙ уны Заһиҙә түгел, Мөғлифә тип үҙгәртергә мөмкин. Һеҙ төп вариантын ҡуйған бит һеҙҙең етәксегеҙ, әйме? Иң беренсе. Һәм ул шулай уҡ Мөғлифә бейеүле һаҡлауға, ниндәйҙер кимәлдә тергеҙеүгә, халыҡҡа еткерелергә тейештер тип әйтһәм, был яһаттан сәйәси яҡтан, бейеүгә ҡарата, тоғролоҡ йәһәтенән дөрөҫмө? Дөрөҫтөр. Мин әле бейеү барышында үҙемдә ҡарап ултырғанда нимәлер бер нәмә мына бейеүгә ятышһыҙ, нимәлер ҡамасаулай. Ултыра торғас аңланыҡ, ысында ла тыпырлау ныҡ. Кәүҙә лирика бейеү, аяҡ характерный бейеү бейеү. Мына шу ике нәмә тап килмәй. Миңә ҡалһа, мин ҡыҫҡа ҡына дип әйтермен. Әйҙә шул бер генә проведение дроп менән бейегәнеңде лирик дропҡа күсереп кенә бейеле. Мына хәҙер башҡорт ҡатын-ҡыҙының образы булды. Техник яҡтан бөтөн нәмә уйланылғанды. Хәрәкәттәр, ҡул, кәүҙә һығылмалылығы, пластика, хатта иң иҫте китергәне миңә Илеш районында шундай матур ҡурайсы бар икән. Мин аны яҙып ҡуйҙым. Шунан һуң әйтергә итәм, бында бер сетрекле әйбер бар. Ни өсөн һеҙҙең ошо Заһиҙә тип аталған бейеү бөтөнләй башҡортса тип әйтеп булмай. Һеҙҙең икегеҙҙе бейеү һалыусы ҡыҙыҡай етәкләп алып, Баймаҡ районының Талҡаҫҡа йә Ғәҙелшәгә алып барып, бер аҙна буйы башҡорт мөхитендә ошо бейеү менән ятырға кәрәк. Һеҙҙең күңел торошоғоҙға башҡортлыҡты һалырға кәрәк. Эске кисереш. Велүрә, Илештәр дә шулай уҡ башҡорттар. Юҡ, уны әйтмәймен, мөхитте әйтәм, мөхит. Мөхиттән дә һәйбәт ул. Ул мөхитте һин күргәнең дә һиңә шуға яҡын, һинең менән миңә. Илештә лә ҡайындар матур, Илештә матур. Мин уйлайым инде, әгәр дә шунда теге башҡорт атларын күреп, андағы ҡымыҙларҙы эсеп, матур башҡорт егеттәр ҡыҙҙарыман аралашып, шул урында бейһәң, күңел торошон әйтәм. Мин килешмәйем. Эске кисереш. Бәхәсләшәм. Бөтөн нәмәһе был дөрөҫ түгел. Минеңсә, ҡыҙыҡайҙа бөтәһе лә бар, аңлай һәм шулай уҡ Илештең матур тәбиғәте уға үҙ эҙен һалған. Сөнки ул Заһиҙә түгел, Мөғлифә бейеү бейне. Ә ҡурайсының шундай талғын ғына ҡурай моңо шәп булды бөгөн. Сынапта икенсе тур бик ҡыҙыҡ бара. Мин бына бер ваҡытта ла арамайым әйтергә. Бейеүсе ҡурайсы менән бергә бейһә, ул минең өсөн мөғжизә. Шуға әлбиттә мына ҡурайсы Алик дуҫ бик матур итеп ҡурайҙа башҡарҙы. Ул образға кереп тороп, бер урында ғына ҡатып уйнаманы. Бейеүсегә ярҙам итеп тегеләйҙә барып, былай бик матур сыҡты. Һәм мин әйтеп үтәм, хөрмәтле телевизор ҡараусы дуҫтар, бейеүсе менән ҡурайсыны сәхнәгә алып сығып, кейем тектереп, башҡорт бейеүенең иң тәрән төпкөлдә ятҡан темаһын ҡуҙғатып, Мөғлифә бейеүен Заһиҙә бейеү итеп сығарыусы Эльвира Миннеғолованың исемен әйтеп китер инем. Ул сәхнә артында тора бейеү ҡуйыусы. Ул бик күп беҙгә ансамблде алып килә, ҡыҙҙар алып килә. Ошо тиклем башҡорт бейеүенә тоғро ҡыҙыҡай. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ, Эльвира, һәм жюри ағзаларына әйтеп үтер инем. Әйҙәгеҙ, тәүге һандар бейеүҙе сәхнәгә сығарыусы өсөн. Ҙур рәхмәт. Ә бейеүсе өсөн ниндәйерәк баһа булыр? Мин үҙемде фекеремде әйттем бит, миңә рух етмәне тип. Бейеүселәр тырыштылар, бейнеләр. Камил бейеүҙәрҙең береһе. Мин 11 ҡуйырдым. Шуға, былай, был дөрөҫ түгел. Шундай мына ярақтан килеп, мына шайтып бейеп, мына ошо Илеш районында ебет, мына ошайтып башҡортса бейеп ебет. Бөтәһенә лә шул башҡорт сәнғәтен шунда өйрәтеп йөрөгән кешегә афарин. Ул мына беренсенән. Һәм әлбиттә мына ошо үҙегеҙ әйттегеҙ. Ниндәй мына матур ҡурайсы бар икән районда. Ниндәй мына бейеүсе. Шуға ярар, был интрига булды. Мөғлифә тип әйттек бит, был бейеүҙе бөтәһе лә бейә алмай, һәм шуны һеҙ Илеш сәхнәләрендә үҙегеҙҙең яҡтарҙа матур итеп алып киткерһәгеҙ, халыҡ бик һеҙгә алҡыштарын йәлләмәҫ. Уңыштар һеҙгә. Һеҙ еңеүсе ҡотлайбыҙ. Кәйефтәр бик яҡшы, бик тулҡынланған инем. Әммә ләкин
Онда куйда Билер апай бик шатмын. Калтырашып, каушашып, әллә нимә эшләп беттегез инде бит. Калтыранык, дулкынландык сәхнә артында шул тиклем бик зур рәхмәт. Жюри әгъзаларына бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез килә. Бик зур рәхмәтләр җитәкчеләребезгә шулай безне әзерләп җибәргән өчен. Бик зур рәхмәт. Аллага шөкер, 100 балл йыйдык. Билер апай, 9 куйганда йөрәгең күкрәгеңдән ыргып сыгырдай булгандыр? Әдрәк булды. Илага килмәдем. Юк, Бөтенләй илаган килмәдем. юк. Нишләп? Белмим. Канәгатьһегезме кызыгыз менән? Әлбәттә, биюселәрем менән мин һәр вакытта канәгатьмен, чөнки улар тырышалар. Заһида биюнең дә, башкорт кызларының нинди лирик бию икән дә, гүзәллеген, нәзакәтлеген бары инде тарихын һөйләп, аңлатып бирәбез. Кызларыбыз тырыша һәм инде шушы кимәлдә сыгардылар. Мин бик шатмын. Резида финалга үтте. Әйе, башкорт биюнең өлгөһе Заһиданы бейгән һәр бер һылыу кыз финалда булырга тиеш. Һез байык менән.